Hayırlı ertə, hürmetli tamaşaçılar, Башкортостан Юлдаш телевидениеһында сәлам программаһын карайык. Тура эфир студиясында һеҙҙең менән Гөлмира Исмәғилова һәм Наил Юнысов. Сәлам барығыҙға 9 июль йома иртәһендә Ауаз фольклор ансамблен сәләмләйбеҙ. Әйҙәгеҙ әле. Фарин Тибетәбез, Ауаз фольклор ансамблі әткенде халықара фольклор бәйгеләре лауреаты, Башкортстанның атқаданған артисты Нәсима Тимерова етәкселегендәге Ауаз фольклор ансамблен ихлас сәләмләйбез. Хәйрле иртә, һаумы хөрмәтле кунактар. Хәйрле иртәләр, һаумыгыз. Менә әле Өфе вакыты 7 сәгать 9 минут кына. Һез инде бетәгән энергетика менән, йырмың менән бетәгән республиканы сәләмләнегез, хәлдәрегез, кәйфтәрегез дисәк. Шул тиклем шәп, зур рәхмәт. Һез сакыргас инде безнең кәйфтәр шул тиклем күтәрелеп китте. Зур рәхмәт сакыруыгызга. Алтынсы бөтә дөнья фольклориада әлеге вакытта гөрләп бара бит инде безнең республикабызда. Уның сиктәрендә, республиканың төрле төбәктәрендә сит ил кунактары инде сыгыштар яһай. Һәм һез фольклориаданы күзәтәһегезме? Нинди тәэсираттарыгыз, нинди фикерләрегез бар? Әлбәттә күзәтәбез. Без беренче көненнән алып, инде карап барабыз. Безнең беренче көнендә инде берничә кеше барып каранылар. Безнең фольклор ансамбльнең өстән берилеше генә бүгенге көндә килде. Кемдердер анда шул неге барха, шул сарага барха, бүгенге көндә икенче безнең моны артистларыбыз килде. Без карап барабыз. Бик охшай, ис киткес матур. Беренче көннән бери карайбыз. Һәм әлемдә әлеге мәлдә майданда 16 артист тора бит инде. Өстән бер генә рүштин, бер 30-дан ашу кеше килеп сыга. 40 тирәһе бар. Кемдер тулландыра, нинди һөнәр ияләре бар һезнең коллективта? Безнең арабызда медиктар бар, төдүчеләр бар, балалар баксасында эшләүче кешеләр бар, хаклы ялдагы хезмәт ветерандары бар. Агрономдар бар, укытучылар бар, юристлар бар, адвокатлар бар, студентлар бар. Безнең укып йөргән шул тиклем бөтен яктан да бик матур, һәләтле кешеләр, һәләтле артистлар йыелган. 3 ел элек кенә Нәсимә Морат кызы безнең студияла ошо фольклор ансамбле турында һүз йөрткәйнек, һөйләшкәйнек, бына халык туплай дип кенә әйткәйнек. Инде 30 кешегә yeткән. Бу ысынлап та бик мактаулы. Һәм һез азна-гына нисә тапкыр осрашагыз, күрешәгез? Безнең азна-гына 2 мәртәбә булырга тиеш, әмма ләкин бер концерт булһа, без инде эшләргә килгән кешеләр һәмак, улар көн һайында киләләр. Зур рәхмәт аларга, эшләреннән һуң югырышып килеп җитәләр. Кискәһен без азна ялда, субботалы, воскресенье көндәрендә лә без ял итмәйбез. Шулай эшләйбез. Рәхмәт. Афарин аваздаштарга зур рәхмәт. Айгөл Искандаровага һүз бирәк әле. Айгөл апа, һөйләгез әле, үҙегеҙ, һөнәрегеҙ буйынса кем һәм авазга, ни өсөн тап авазга килеп ҡушылырға булдығыҙ? Мин һөнәрем буйынса юрист. Бәләкәй саҡтан уҡ йырларға яраттым. Күптән инде уйлап йөрөйнем, нисек ҡайҙа барырға, йырларға, биргә. Анан ишеткәс инде Ауаз төркөмө теркәлгән тип шатланып килдем. Килгәс тә мин бер секундта йәлләмәнем килгәнем өсөн. Анан безнең етәксебез Нәсимә Моратның шул хәтле алсаҡ кеше, шул хәтле түҙемле. Безнең мына күпме кеше бар.
һәрбер кешенең үзенең характеры бит инде. Кем нисек кылана инде, ул түземле. Ага зур рәхмәт, безне түзгәнесез. Шарттар түзмәйнисеп мөмкин инде. Түзәмендә бүтәгез дә шундай талантлылар, бүтәгез дә асактар, йырлайһығыз, матур бейһығыз. Аларның һәрберһенең бәләкәй вакыттан булган сәнгатькә, сәхнәгә булган аларның тартылышы, әмма ләкин хыялдары тормышка ашты. Алар бәләкәй сактан сыгырга артист булырга тиеш булгандар, әмма ләкин ниндидер һәр кешенең маңлайына нимә язылган, шуны күрә бит инде. Мына шунда килеп, алар үзләрен йырлап, бейеп, аларның кәефтәре күтәрелеп, инде матур итеп шулай концертларда эшләй бит инде. Гөлсинә Ярмөхәммәтова һүз бирәйек. Безнең Нәсимә апайга был ансамбльгә килүемә бит бәхетлебез. Монда минең күгәрсен һалуы әхирәт, менә Әлфинур безне мине алып килде бу ансамбльдә. Һәм без кызык, бер өйдә, бер подъездда яшәйбез. Шуны белеп калгас, аваз ансамбле бар икән, без куандык, чөнки мин үзем музыкаль итәкче булып эшләп, балалар баксасында эшләгәс, ул музыка үземдә лә, йөрәгемдә лә, күңелемдә лә, һәм ошо аваз ансамблена килгәс, мин бәхетлемен, чөнки мин башкорт рухын алып барам, башкорт телендә һөйләшәм, башкорт киемендә киеп, куанып, бәхетлебез инде. Һәм менә Нәсимә апай әйткәндә, әлбиттә, һәр бер кешегә ул тел аскысы, йөрәк аскысын табып, һәр кешенең безнең ансамбль биҙәкләп, матурлап тора. Матурлап эшләй инде. Фарин. Абына һеҙҙең репертуарға килгәндә ниндәй йырҙар, репертуар байҙыр? Әлхәмдүлилләһ, мына 3 ел гына булуга карамастан, безнең репертуарда мына коллектив менән эшләгән 20-гә якын безнең репертуар бар. Репертуарда безнең мына туй йолаларынан башлагайнык инде. Беренче безнең концерттарыбыз туй йолаһы менән арналгайны. Ул вакытта туйдар тураһында, кунактар тураһында матур-матур шундай номерлар әҙерләгәйнек. Мына анан һуң инде, мына һуңғы нидә без яңыраҡ концертты ҡуйҙык. Ул концертта инде без үҙебеҙҙең казачи, башҡорт казактарының йырҙарын өйрәндек. Бик матур итеп аларҙы сәхнәләштердек һәм бик матур сығыштар, бик матур концерт булды. Халыҡҡа оҡшаны. Үҙебеҙ дә ҡыуандыҡ инде. Һәм башта әйтеү үтеүсә, мәғлүм булғанса, һеҙ халыҡара фольклор конкурстары лауреаттары бит инде ҡайҙарҙа? Һеҙҙе сығыштарығыҙ әле булып өлгөрҙө һәм ҡайҙарға планлаштыраһығыҙ? Беҙҙең беренсе сығышыбыҙ беренсе йылда уҡ килгәстә беҙҙең Folk Time тигән конкурста ҡатнаштыҡ. Ул республикабыҙ кимәлендә булғайны. Беҙ унда беренсе мәртәбә килеп инеү менән бер айҙа булмағайны, ҡатнашҡайныҡ, беҙгә 3-нсе урын булды. Беренсе урын бирерник, улай әҙ ваҡытта һеҙгә улай биргә ярамай, шашаһығыҙ дип әйттеләр. Шунан һуң беҙҙең мына Ҡазан һөлгөһө тигән бик матур конкурс булды. Мына шул конкурста беҙҙең башҡорт фольклор ансамбле беренсе урын лауреаты булды. Төмән өлкәһендә булды конкурс. Мына шунда ла беҙҙең фольклор ансамбленә беренсе урын булды. Шунан һуң туй йолалары тигән конкурс булды. Бына беҙҙең Башҡортостанда, онда ла беҙҙең аваз лауреат булды инде. Шулай мына әҙ генә булыуға ваҡыт эсендә ул минән генә тормай, ул беҙҙең фольклор ансамбленән тора. Уларҙың теләге, аларҙың таланты, аларҙың мына шундай ответственный дип әйтәйем икән. Яуаплы ҡарауҙары мына шулай кимәлдәргә күтәрҙе, әлхәмдулилла. Моғайым ошо минуттарда әле беҙҙең тамашасыларыбыҙҙа ҡарап ултыраларҙыр инде, һеҙҙең матурлыҡҡа ҡарап, һеҙҙең талантҡа ҡарап һоҡланып, ошо ауаздарға барып эләгергә кәрәк ине ул тип тә уйлап ултыраларҙыр. Хәҙер Нәсимә Моратҡыҙ аңлатып үтер, нисекерәк һеҙгә эләгергә мөмкин. Айгөл Искәндәроваға һүҙҙе тапшырғанда, һөйләгеҙ әле, ни өсөн тамашасы тап аваз фольклор ансамбле һайларға тейеш? Беҙҙең коллективты ни өсөн һайларға тейеш? Беҙҙең мына башҡорт рухын беҙ алып барабыҙ бит, Гөлсинә Ярмөхәммәтова әйткәнсә. Күп кенә беҙҙең Өфөлә йәшәгән кешеләр, улар ауылдан сыҡҡандар бит инде. Өфөлә йәшәп, тыҡрыҡлы күп моменттар була бит инде. Бар ауылды һағындыра. Башҡорт теле һағындыра бит инде. Һағындыра. Шуға ла күрә, улар миңә лә шулайыраҡ булды бит инде. Мин ошонда килгәс, үҙемде
туғандарымды, достарымды таптым. Шу хәтлем күңелгә безгә бөтәбезгә рәхәт бит инде бит. Бер гаилә һамак яшәйбез. Шу хәтлем безнең матур сәйханалар үтә. Безнең чаттарыбыз бар. Анда галәмәт безнең һәр кешене котлайбыз, гөрләйбез, яратабыз. Кайгыһы була, кайгыһын уртаклашабыз. Шу әйтеп без шу хәтлем менә Йылылык таптык ошо аваз ансамбльдә. Башкорт рухын апарып күңелне яшәйбез. Зур гаиләбез, әлбәттә. Әйдәгедәле тап ошо зур гаиләнең сираттагы музыкаль сәламен ихлас күңдән бөтәван республика халкына иткерәйек. Әлеге мәлдә әйткәндә безнең Башкортстаныбызда 37 илдән йыелган әле фольклор өлгеләре коллективтары, төрле коллективтар гаралары һәм булар иртән уянган һайын БСТ каналының кабыдалары Башкортстанда ничек итеп яшәйдәр дип кызыксыналар бит инде. Һәм эләт күрһендәр, белһендәр безнең үзебезнең матур сәнгатебезне халыкара фольклор бәйгеләре лауреаты Аваз фольклор ансамблена сираттагы һүз рәхим итегез. Афарин, Аваз фольклор ансамблі бұл ертәне біздің менен бергә булды. Ямләнеләр, Афарин тип әйтәбез. Нәсилә Морашкызы, безне карап утырган телевизор карасалар, әгәр дә был ансамбльгә кушылырга теләй икән, улар кемгә мөрәҗәгать итә ала? Кайда килергә 40 кешегә тултырабызмы? 40 кешенән дә ашып киткән вакытлар булды. Беренче вакытта һезгә килеп кайткандан һуң безгә 66 кеше килде. 66 кеше килде, яйлап, қойырға тура келді. Хайлап қалдыраң бит инде. Шулай айтып, әлеге көндә 40-ка якыны бүтәбез йылхак. 40 тирәһе бар. Шулай әгәр дә теләктәрегез булһа, рәхим итегез Аваз фольклор ансамбленә, язылыгыз һәм бергәләп шөгыльләнегез. Рәхмәт. Без республикабызның мәдәният һарайы центры. Республика халык иҗады үзәгенең мәдәният һараенда. Кустарный 17-лә. Булды безгә уңышлар теләйбез. Башкортстан атказанган артисты Насима Тимерова итәкчелегендәге Аваз фольклор ансамбле бұл иртәне безнең менән бергә булдылар. Ямләнләр, яна безгә зур итеп рәхмәт килгәнегезгә. Рәхмәт. Рәхмәт.